Hi! Dobro jutro, odnosno davno je prošlo jutro, ali ja sam već snimila dva videa, mada jedan ne znam kada ćete gledati, a ovaj ste možda čak već gledali ili ćete ova gledati, nije ni bitno. Dobrodošli u još jedan čitalački vlog, malo drugačiji od prethodnih zato što ne počinjem od samog starta, čitam ovu knjigu. Sada sam trenutno na 237. strani, ostalo mi je još nešto malo, evo vidite kako stojim. Neće da fokusira knjigu. Uglavnom radi se o knjizi Sandre Braun, Kad padnu maske. Počela sam da čitam pre par dana i shvatila sam da nešto ja to sad odugovlačim. Prilično je sitan font. Aha, ispade mi za malo. Sitan font. Nadam se ste videli. Ispratili smo majstora, ispratili smo goste sa slave, tako da sada konačno mogu da snimam i nemam više toliko, da kažem, posla u tom smislu, zato što sam stvarno držala krp u ruci, sunđer, prala sudove, pravila kolače i sve tako i nije bilo moguće snimati. Mislim, možda sam i mogla, ali to je stvarno bilo, ne bi baš, nije bilo izvodljivo. Tako da sam ja sad počela, mislim, počela sam pre neki dan da čitam ovu knjigu i rešila sam da danas i sutra snimam čitalački vlog, čisto da nekako ukratko pričam o ovoj knjizi na ovaj način, jer ja stvarno ne znam kada budem snimala video šta sam pročitala u septembru i oktobru. Ne, u oktobru i novembru. Sad je novembar. Dobro, šta sam čitala u prethodna dva meseca, biće previše moje priče ako ne budem spomenula recimo ovu knjigu sada. Tako da sad idem da nađem neki bolji položaj, zato što ću utrnuti pa vam pričam o čemu se radi. Da, inače još zavese treba da se namesti i prozor sam menjala i sad je tako malo džumbus. Mislim, nije džumbus, nemam ni tepih. Mislim, prilično bitne informacije, ali kad sam već tu, ništa, hajde da vam ukratko ispričam o radnji ove knjige. Malo je drugačije, sad dosta će opet da mi otpadne ruka, tako da ću sigurno biti kratka. Malo je drugačije od prethodnih njenih knjiga, ima malo više, ili ja primećujem malo više erotike, ima malo više suviše. Nekako radnja traje opet par dana, ali mi se nešto odužilo zato što previše ima... Nekad je dobro imati detalje, da zamislite cijelu sliku, ali uvijek mi se nekako bilo previše detalja, toliko da u prvih 100 strana nije prošao, ja mislim, jedan dan, a ništa specijalno se nije desilo. Ja ne znam i šta sam prošla, kako ona uopšte mogla strpa čitav jedan dan u 100 strana, otprilike. Mislim, sad to možda malo i preterujem, ali u suštini malo su mi ovdje detalji preterani. Dakle, ukratko, Emory je pedijatar, cenjena, omiljena u društvu, jedina osoba s kojom nije u najboljim odnosima je suprug Jeff i nakon svađe ona odlazi na pripreme za maraton i nestaje u planinama Severne Karoline. To sam htjela kažem svojim rečima, ali nisam zapamtila koja je planina, pa rekoh bolje da pročitam. Njen svaki trag se gubi nakon što ode na te pripreme i njen muž malo duže čeka nego što je uobičajeno da ode da prijavi njen nestanak, misleći da se ona prosto naljutila i da eto tako doći tako proći, namerno mu to radi i mislim to je priča za policiju, pretpostavljam, verujem, mislim da, ne sve, osvar ja pričam zato što ne sve. Poenta je da od tada policajci naravno sumnjaju na njega, da je nešto, odnosno ne nešto, nego da ju je ubio. Međutim, šta se dešava? Dešava se to da ona biva spasena od strane nekog nepoznatog čoveka koji ne želi da joj kaže ni svoje ime. Ona je sa njim u nekoj kolibi, šta li je već, provodi 3-4 dana sa njim. Za to vreme apsolutno ne uspeva ništa da sazna od njega, deluje joj opasno, ali sa druge strane nekako privukao ju je. Ne znam sad da li to ima veze sa činjenicom da joj se brak u suštini raspada, a da ona to ne želi sebi da prizna ili prosto eto društvo je tako nametnulo pa ćuti. Poenta je da za ta 4 dana se izdešava mnogo toga i 3-4 dana, nisam sad ni sigurna, nije toliko bitno. Dalje, kada se ona vrati u, da kažem, civilizaciju, taj čovek ostaje, vraća se u svoju jazbinu i ne želi apsolutno ima veze sa stvarnim svetom. On je tamo povučen, tamo se nešto desilo, o čemu ne smem da govorim, i sada, eto, to je to. Mislim da sam i previše možda rekla, ali dalje šta će biti, nisam nastavkom, odnosno kada se ona vratila u civilizaciju, nisam se nešto pretarano iznenadila daljim tokom radnje, zato što malo je bilo očekivano, ali opet interesantno je. I meni sad, na primjer, prija posle nekog vremena, ja ne znam sad više kad sam posljednji put čitala i koliko ja u stvari u posljednje vreme čitam, ali prija mi ovako nešto da me uvuče ponovo u čitanje, da se posvetim nekim knjigama koje su upravo ovdje ispod, sad ih gledam i ne znam šta ću sledeće da uzmem da čitam. Ali u svakom slučaju, eto, ja sam sada na, rekla sam, nisam rekla, 237. strani i ima ukupno 319, tako da mi nije ostalo još mnogo i moja namera je da ja to sada uzmem da čitam, makar nešto, ali prije toga da se presvučem, zato što ću prokuvati u omdoksu i to je to, eto, danas, odnosno mislim da više, javit ću vam se još možda jednom i nameravam stvarno sutra da završim ovaj čitalački vlog i da vam kažem moje krajnje utiske, zato što ne želim da snimam po nedelju, dve, koliko je trajao onaj prethodni čitalački vlog. Bože, ne znam kako sam uopšte uspela. Ništa me, nadam se, neće sprečiti da danas i sutra snimam, tako da ću iskoristiti ovo vreme maksimalno za to. I eto, ja sad odoh, možda da skuvam još jedan čaj, pošto inače, evo, već 2 nedelje ne pijem kafu. I okej sam, skroz sam okej, mislila sam da snimam posebno video na tu temu, ali stvarno mislim da nema potrebe da neke moje budalaštine iznosim javno, mislim i neka moja neuverenja, ali odgledala sam neki video i bila sam pod utiskom i rešila sam samo da prestanem da pijem kafu, odnosno da vidim da li sam zavisnik. I prvi dan me bolela glava, drugi dan malo manje, već treći dan sam preživjela i ništa mi nije bilo i nije mi neophodna kafa da preživim dan, tako da mi je to okej. I sad sam počela tako malo da pijem čaj, i zeleni čaj i ceđeno voće, kao da zamenim za to, mislim, bože. I zato, mislim, ne znam sad zašto uopšte zamaram ovom pričom, ali eto, odjavljujem se do sutra. Neću više o mojim nekim... Mislim, neću ja zauvek prestati da pijem kafu, popit ću s vremena na vreme, ali stvarno to je neka tema koju bih možda i mogla da spomenem, zato što ne radi se samo o kafi, nego se radi o tom, o umerenosti. Što u piću, što u hrani, što u bilo kojim drugim životnim situacijama i stvarima i radnjama, zato što kod nas, ja mislim, u narodu ne postoji reč umerenost. Možda postoji, ali je možda misaona neka imenica, zato što niko ne zna da se pridržava toga, ili sve ili ništa, nema zlatne sredine, nema balansa, nema, mislim, to bi bilo dobro kada bi bilo. Ima, naravno, ali kod baš malo ljudi. Pričamo sad u globalu i previše pričam i idem da čitam. Da, samo obratite pažnju na to šta ja sve treba da pročitam, uključujući lepotu i zdravlje ovog meseca, prethodnog meseca i meseca, ovo je, ne vidim, oktobar. Da, znači oktobar, novembar, decembar, ja sam genij. Da, ovo bi mogla biti sledeća knjiga, ali vidjet ćemo. I nevjerojatno mi je to kako ja kada planiram da snimam i kada se spremim za snimanje, bude oblačno i ne želim da uključujem onu lampu, nego hoću da bude to svetlo, dnevno svetlo. I kada ja završim snimanje, redovno, ali redovno sine sunce. Evo sada gledam i ne mogu da poverujem da sam ja završila ono što sam danas htjela da snimim i sada je sinulo sunce. Mislim, verujem da je to tako malo, zato što ja stvarno dugo nisam snimala, pa kao vreme se promenilo, ali nema veze. Koliko dugo se smeju kolače biti u frižideru, a da se ne pokvaram? Danas je koji dan? Inače, kad jedem kolače od Slave, mi imamo toliko kolača sa kokosom da ja 2 nedelje posle Slave iskopam negde iz nekog zuba kokos, a da ne govorim o tamo kada jedem na fotelji i na ćebetu i tako, baš bude interesantno, ali volimo kokos i volimo ovo. Bacam se na čitanje da bih stvarno mogla da završim snimanje danas. Sutra. Uglavnom, malko je drugačija knjiga od njenih dosadašnjih koje sam ja čitala. Zbog toga što je sporo išlo meni čitanje i rešila sam da snimam čitalački vlog kako bih stvarno ovo privela kraju i završila. Mislim, ne na vreme, nego prosto završila u skorije vreme. Ne znam, uglavnom su njene knjige, ako je neko već čitao, predvidive, donekle. I ako se malo potrudite, verujem da ćete shvatiti na kraju, mislim ne na kraju i pre kraja šta će biti. Međutim, ovdje jednu stvar ne mogu da shvatim i to me sad muči, a to je činjenica da je taj njen, da u stvari taj njen što mu ne zna ime, koji ju je izbavio iz problema, neki zločinac ili imao je nešto u prošlosti i zbog toga on zapravo beži. Zbog toga u stvari živi sam tako i beži, pa beži u planine i ko zna gde se još krije. Tako da, tu mi je jedino još nejasno, jer mislim da on zapravo nije počinio ništa, odnosno tu i mene sad neka začkoljica koju ne mogu uopšte da shvatim, jer ne znam šta se, da li u stvari on kriv ili nije, ne znam iz kog razloga, ja mislim da nije kriv, makar ne 100%, ali dobro, sad ne sam previše da otkrivam, zato što ako budete čitali, onda nećete moći sami da razmislite o tome. Mislim, nije nešto sada da vas mnogo baca u razmišljanje knjiga i to je, ne možete, Bog zna šta veliko da naučite iz ovoga, ali ne znam, s obzirom na to da ja ne gledam filmove, kao što sam već zilion puta rekla, meni nekako ovo prija da zamišljam te scene u glavi. Mnogo je drugačije nego kad gledam film i kada mi neko iskače, to sam već pričala o nekom od prethodnih vlogova, pa neću više o tome. I eto, evo dobra odluka što sam sad sela da snimam, jer zaista mislim da će ovo sad brže biti gotovo, u stvari nego da nisam počela da snimam, tako da idem verovatno još malo da čitam. I onda vam se javljam, ne verujem da ću večeras, najverovatnije sutra ujutru, sa mojim krajnjim utiscima o ovoj knjizi. Dobro jutro. Dobrodošli u nastavak čitalačkog vloga. Znam da nisam normalna, ali ovako mi je baš delovalo zanimljivo da vam se javim. Napolju je strašno hladno, baš deluje kao da je zima, odnosno kao da zima dolazi, ali pošto ne treba da vas izveštavam o vremenskoj prognozi, hajde da uđemo unutra. Da li se vidi? Ne vidi se. Hajde da uđemo unutra i da vam pričam dok sam stigla u knjizi Sandre Braun, koju sam zapravo počela da čitam, odnosno nastavila da čitam u ovom čitalačkom vlogu. Pa da počnemo. Mislim, šta da počnem, sad vam kažem dok sam stigla. Stigla sam do, odnosno ostalo mi još nekih 20-ak strana i moram priznati da sam sebe malo razočarala što nisam razmišljala u tom pravcu, odnosno što nisam prokljuvila ko je na kraju taj misteriozni čovek koji je tako dobročinitelj. Jer istim trikom, ako tako mogu da kažem, se Sandra Braun poslužila i u prethodnom romanu koji sam ja pročitala i zbog toga sam malo onako bila. Odnosno, ja verovatno nisam razmišljala u tom smeru jer nisam verovala da će, mislim nisam ni razmišljala da će da upotrebi to isto. Ali dobro, nema veze. Uglavnom, još tih 20-ak strana, meni, generalno, kod njenih knjiga, poslednjih, recimo, 50-ak ili 100 strana, kako kad, nosi tu nekako strpa svu napetost. Makar što se tiče mene i nekog mog utiska, ovo na početku nekako, ne znam, nekad mi se oduži, nekad ne, ali uglavnom jurim da pročitam da bih došla do tog kraja, jer znam da će uvek biti ok, odnosno da će mi se svidjeti, da će me terati tada da čitam. Tako da, ne znam šta, na primjer, sad me nateralo na razmišljanje nakon ove knjige. Ne znam kakvim životom je živjela ili živi Sandra Braun. Mislim, ne znam, u trenutku kada je pisala, ne znam kako je živjela. Jer nekako mi deluje da u ovoj knjizi i u prethodnoj knjizi, i sad ne mogu da sigurno tvrdim za još te tri koje sam pročitala, ali evo ove dve, ta glavna junakinja je prilično, da kažem, živi stabilno, nema neke trzavice u životu, ušuškana je u svoju komfortnu zonu i sve tome slično. I samo odjednom desi se neka situacija koja je natera da prispita sebe, odnosno ne situacija, više se desi neki čovek koji je natera da prispita sebe. I zapravo, posle svega toga, ona shvati da nije mirna, tiha, da ne želi, mislim, ne da ne želi stabilnost, odnosno ne želi neki svećelan mir. Odjednom je avantura, ludilo i sve to. Nekako mi deluje, ne znam, možda je ona projektovala svoje želje kroz pisanje ovakvih knjiga. Možda grešim, ali vidjet ću, pošto imam sad tu na gomili još jedno 3 ili 4 njene knjige, vidjet ću da li će me isto mišljenje i tada čekati, pošto stvarno, eto, na osnovu ove dve knjige sam sad to donela neki zaključak. Mislim, nije zaključak, prosto moje mišljenje o tome. I to je to, ostalo mi još tih 20-ak strana i verujem, mislim, ne da verujem, nego idem sada da ponameštam nešto u sobi i tamo u kući, pošto sam sama. Koja je to doza sreće kada sam ja sama kod kuće, mislim. I čak ima nekih videa koje sam ja snimila gde, na primjer, ne znam, tata spava u tamo nekoj sobi, ali svejedno, iako ja znam da me on 100% neće čuti i, mislim, znam da neće ustati i sve to, nekako sam uzdržana i tačno vidim u tim videima da sam tiša zbog toga, a onda tako dobijem neke komentare kako mi je pala energija, kako nemam energije, kako treba snimam kad imam energije, ali eto, to stoji iza toga. Uglavnom, da ne dužim više, idem da poradim ti par stvari pa da završim čitanje i da vam kažem moje neke krajnje utiske i eventualno ocenu na Goodreadsu, ali kao što sam već rekla, moram od sledećeg godine smisliti neki bolji koncept svega toga i kako ću davati ocene. Knjiga je pročitana i mogu da kažem da se apsolutno nisam nadala ovakvoj završnici. Ne znam, šokirana sam. Kako sam malo pre rekla, da neke stvari nisam očekivala, a desile su se, odnosno nisam razmišljala u tom smeru. Ovo sada, potpuno neočekivan kraj, ne znam, možda nekom i jeste bilo očekivano, ali u ovih poslednjih 20 stranica je bilo toliko napeto koliko nije bilo u celoj knjizi i desilo se nešto što apsolutno, kažem, nisam očekivala, tako da sve u svemu moji krajnji neki utisci su da mi se ova knjiga dopala, ne kao što su mi se dopale njene prethodne knjige. Nekako mislim da je slabija od prethodnih. Po mom nekom mišljenju, tako možda se i zadesio taj neki period. Odnosno, ja mislim da kod ovih, recimo Guillaume Soe, Sidney Sheldon, Sandra Braun, Nicholas Sparks, to u stvari još moram da utvrdim, ali deluje mi, ja ne znam kako sad to da kažem. Ja ne čitam nekim specijalnim redosledom, nego onako kako kupim knjige i te knjige, da sam ih čitala drugačijim redosledom, možda bi mi se ova više dopala od neke prethodne. I sad ja ne znam kako to da ocenjujem i procenjujem, zato što, kažem, ova mi je slabija naspram tih, a možda će se pojaviti neka koja će biti mnogo bolja, a bit će mi u suštini, objektivno, ali bit će mi, recimo, lošija od ove ili od opet neke druge. Tako da, to je sad diskutabilno, ali sad sa ove tačke gledišta manje mi je prijala nego sve njene druge koje sam pročitala, ali prilično onako neočekivano. Koliko je bilo u neku ruku predvidivo, tamo negde na polovini, recimo, ovaj sam kraj je bio, ja ne znam, stvarno kažem, 50. put nisam očekivala i sve u svemu dopala mi se knjiga, tako da ukoliko vam treba nešto, ne znam, za opuštanje ili, dobro, možda ovo baš i nije za opuštanje, ali svakako nešto što ćete brzo pročitati, što nije prepuno nasilja i nekih strašnih scena, a opet ima dozu misterije, mislim da će vam se, eto, dopasti i to je to. Sada se odjavljujem iz ovog čitalačkog vloga i odlazim da se upristojim i da snimim neke videe. Spava mi se. Ali, eto, to je to. Nadam se da vam se ovaj čitalački vlog dopao. Ako jeste, lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal ukoliko već niste i držite fige da do kraja godine bude makar još jedan čitalački vlog, ako ne i dva. Ja vas pozdravljam nakon sljedećeg videa. Ćao!